Ego nyarutsa. Njye ndabishaka. Eshe nibiki nibiki murumugiriye simwe ndiko ndabaza wewe witwa nde? Wewe mbaza ivyo urinde. Uyu ni umwana cyangwa n'igikuriye icyo ubwiye yuko eh we cyane muravukana? Ubu ni mutoyi wanje, none wewe urinde. Ugize ngo iki? Aba bana none mwe ntimuzi gusoma? Harya handitse gute? Kirazira gusoba muri kino kibanza ubirenze ko n'amande y'10,000. Wewe uravuze n'ijana, wewe uravuze n'ijana, wewe kumucyura amaso. Twabonye ko vyanditse, tugire gute? None tugire gute? None tugire gute? Reka ata tuzu two gusobamwo, dusobere twice n'imisonga. Abana ko bavuga ukuri, none ko handitse ko kizira kuhasoba, basobahe baca bisobako najero ngo ndabishaka. Oya mugabo, ntimwari kwihangana? None ntimuzi yuko ibyo bintu musesa ngaho, ibyo bicafu bica bigenda no mu myonga, abantu bagaca babinywa, canke mu nzuzi ingene kandi yabahemwe wamwa? Kandi ahantu mu kurya mwebwe muratugaye, mutugaye kubera iki? Amaye isuka muzungu ndamuzunguza muzigize zuga kazi abazunguriko. Ako kagaye mugakurahe? Twe turi Burundi bwe. Burundi bwejo buza gusoba mu migazo, bucafuze inzuzi n'ibiyaga n'imyonga, abantu baza bakora nk'ibicafu vyayo, baza amasobo yanyu ingene aturira, ngo nta tuzu twasuguma mukihangana. Kuma nibiki? Yesu we! Reka kugwa gute muriko mugira ibiki? Eh? Ehehe mwe. None witwa nde? Na nawe urinde umbaza uko mbarize sha. Aha rero mushatse kumbwira yuko jewe ndi kigugu ku buryo noza ngaha ata na kimwe nje kubabwira. Abana bishura gutyo, mwe murafise indero mwebwe? Ibyo muriko muragira n'ibiki? Muraca ibiti nkaho umengo nimwe mwabiteye, murazi ingaruka mbi yavyo? Eh? Mwe murazi ingaruka mbi yavyo? Aho kubwira bya bigabo vyirirwa biraca ibiti bituriramwo amakara, uza kubwira twega abana wa kigabo c'ibwirabure. Ahubwo nyene ico kigabo sinzi nuko ingene kimeze, aho cogiye kubwira barya birirwa baraturira amashamba, aza kubwira twebwe abana, ahubwo urinenuka. Mwayisuka wama nawe nimumbwire urimba, murazi uwo ndiwe? Murazi uwo ndiwe? Kibonye twe kugendura amashamba mwino komine yanyu, nuko mumbarira ngo ngwiki? Eh, nuko mubwire muranakuze umuntu yobajana mu gasho uriko uratwenga, uriko uratwenga. Reka ndavugana n'abavyeyi banyu cyangwa hamwe tujane. Nyaruka, nyaruka, birahindura isura. Bagiye mu mashure, arabaherekeza, agarukira mu nzira, azababaye cane. Biki mwebwe muvuye aya masaha? Wowe ubitubaza urinde? N'abana bose babaza ngo urinde. Jewe nijenjejwe ubugenduzi mu bintu vy'ibitara ngaha mw'ikomini wanyu. Nubona ko amasaha agiye. Wewe nubona ko ari ukuze kurusha abandi. Abana ubavanye. Nibwe naho ndabazi. Naho ndabazi. Naho ndabazi. Wewe nyene ukuze. Tuvuye muri Alliance gusoma ibitabo. Eka nta bitabo mwabara bahetse. Abana b'ubu murabeshe nko mugiye gusoma ibitabo. Mwigiriye kugira ibindi bintu. Aba mbere sindabafashe bagiye guca ibiti. Hana mwobo baraba usanga muvuye kwituma mu bitara. Abana b'ubu. Wewe wasomye igitabo cyitwa gute? Twasomye igitabo citwa Bluetooth. Ngo nje? Ngo Bluetooth? Hai suka muzungu ndamuzunguriza muziki ziko ryazunguriye. Ubu mugiye gusoma ibitabo bya Bluetooth. Sivyo? Sivyo? Aho Bluetooth urazi cyo wewe. Wewe wasomye igitabo gute wewe? Wewe nyene ndaba. Facebook. Yi. Kumbe mwari ngaha. Kubyo nari nabahigiye. Hemwe, mwari ngaha. Ico kigabo coco kiri ngaha nibiki? We, Mutama. Ngo mfashe. Turakwiye kwigisha aba bana ivyerekeranye n'agateka k'ibidukikije. Iki si yatujanye. Ngo wumvirize. Umbwire ingene abana bahitana ibiti bagaca. Mugari barundi naho bavyiga. Naho babikura. Isi yatujanye. Inzuzi ziguma zidutera. Imvura ntitukironka. Ingo wumvirize nawe. Ngo wumvirize. Bituma mu migazo. Bigaca no mu mazi no mu nzuzi mu biyaga ugasanga umuntu arikanywa ibicafu gusa. Bwa nawe kunyita jewe ndi kigabo jewe. Ngumfashe no gwaruka mugabo tukwigishe utahure kubidukikije twese hamwe waba umwana waba ukuze biraturaba. Mugabo ico nzi coco nta jipo wambaye ndazi kuri umugabo. Kuko nyambura umusore nyambura umuhungu ntumbaze biragusha kuko ico nzi coco mbona uri umugabo. Umviza nkubwira ikintu kimwe. Gusura umuntu avuga ijambo. Ico kintu uvuze nico. Burya ibidukikije nico gituma n'imvura isigaye itara. Bamwe bakarindira ukabona mu kwicumi rimwe harageza atamvura irakoroka. Kumbe ni ibidukikije bahohotera. Muga nawe apana kuzura twara buno bwana utabusabye. Nkuburatwaye nabuze ubwo nkinisha komedi. Turasaba uruhusha hanyuma uze kubigisha ibyo ubigisha muga wabasabiye uruhusha. Sha kubasaba nico. Ariko kandi Imana ibampaye ndabakeneye. Ico kintu cyo kubasaba nico kuko hari n'ukuntu abana banyuruzwa burya bigize abantu babona muri kumwe ukamenya nibo batwaye. Ariko mfasha aba bana ndababwire ko ibidukikije bibangamiwe kandi ari bukazoza kejo baze babimenye nabo bazokura bavyigisha abandi. Mwaba muraza akamaro k'ibiti. Urabona ibiti mwaciye nk'ubu iki giti waciye wasubijeho ikindi? Oya. None wibaza ko inyoni zakenera kugwa ku biti bizogenda gute? Urabona aya mababi aya aguye hasi aca abora. Nimuzi ko hari ibintu vyimeza mw'ishamba. None bimera gute? Ni ukuvuga aya mababi aba yumye agaca akoroka, imvura iguye ibintu birimeza kubera n'amazi. Ibi biti nivyo bituma turonka imvura. Nimuzi yuko twari twarabuze imvura kubera tuma duca ibiti tutagira tubisubizeho. Bamwe nafata bariko barasoba mu kanivu. Nimuzi yuko bijya mu soba bica bigenda mu nzuzi. Abantu bagaca babinwa, bagaca bagwara ingwara, amacinya, inzoka zo mu nda. Muri Amerika naho barafata bakarungika ivyotsi hejuru. Bigaca bituma izuba riduturira ku mitwe, tukagwara ingwara z'amakanseri n'ibindi bigwara byo gutuma duhema nabi. Nuko muravyumva, ibi bintu bihagarara. N'abandi bana mubabwire ko kizira guca igiti. Ataco kirusubitse. Ko kizira kwituma mu kanivo. Mwanyumvise? Mwanyumvise? Nawe mushingana urumva ko ivyo ndiko kuvuga ari vyo. Twese hamwe Dukingire ibidukikije. Bizokurikira muzobibona. Tugomba tubasabe.